Contoh, ya, sastra apa itu munculnya dari suatu Bhinneka Tunggal Ika. Nah, apa maknanya itu? Kita menyatukan diri untuk satu tujuan. Hal-hal yang semacam itulah yang terungkap sebenarnya. Dan sekarang harus dibangkitkan kembali. Justru Gubernur Pak Wayan Koster pun telah menekankan hal itu. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning mikelengin Hari Ibu, cerita para tukang suun Pasar Badung dados bukti sane yukti-yukti cihna pinaka pangabdian ibu ring sajeroning pangupaya ngemit kauripan kulawarganipun. Daweg galah semeng, para istri inucap sampun sayaga masuunan barang dagangan pedagang pasar. Daweg galah semeng, para tukang suun sane akehan pinaka krama istri utawi ibu-ibu, sampun mapidabdab ring Pasar Badung. Ipun matanja jasa suun majeng kramane antuk makta barang blanja ring kranjang mlakar saking tiing punika. Yening galahe becik, akeh krama sane nganggen jasa suun ipun, mabekel bayu tur agengnyane pikayunan. Para tukang suun inucap nyuun baas, janganan, kantos barang sane lianan, antuk molihang jinah sane maarga pisan majeng keluarganipun. Silih tunggil tukang suun saking Karangasem, Ni Nengah Tika maosang, swagina dados tukang suun sampun kamargiang salami 17 warsa. Sarainannyane, pikolihan sane kapolih nenten janten, pinih akeh 70 kantos 80 tali arahina. Yening sepi pangarsan saking kramane, ipun wantah sida makta jinah budal 50 tali. Ipun maosang, jinah sane kapolihang inucap kantun sida anggen ngajeng tur naur kos nyabran bulan. Iya, ngumpul uang ndak bisa banyak-banyak. Kalau uang 500 bayar kosan. Lagi punya uang 400 pulang kampung, ada acara gitu aja, ndak pernah nyimpen uang banyak-banyak. Oh. Ya, soalnya kan sehari-hari kan ini untuk makan, untuk beli tanah gitu. Indike inucap taler kabaosang tukang suun lianan, Ketut Serini, sane maosang, maswagina dados tukang suun, jasa ipun kataur olih kramane, ngawit saking 5 tali kantos 20 tali, yadiastun leleh pisan, nanging gegiras antuk prasida ngicenin ajengan majeng okan-okanipun miwah keluarga, dados motivasi sane utama. Ampun, suwe saja. Sudah berapa tahun, Bu? Sebelum kene enten ampun 25 tahun. Waktu belum ikat-ikat niki. Itu dulu kan masih pendek itu, masih ke toko-toko. Berapa penghasilan harian? Belum tentu, kadang-kadang 10, 10, 50. Kadang-kadang dikasih 20 gitu. Ring tengahin mikelingin Hari Ibu, sane ageng pisan tetueknyane, kawentenan para tukang suun inucap dados cihna sane kabaos pangorbanan tanpa pamrih, nenten wantah nguratiang indik pangupa jiwa majeng keluarga, nanging taler nyokong pendidik majeng keluarga. Kahanan puniki dados pangeling, Hari Ibu nenten wantah kapanggih ring paumahan, nanging taler ring genah publik sakadi para tukang suun ring Pasar Badung. Indik kaluihan kain endek, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 08123912361. Jaga baine, jaga tuene, mangda enteg, setata ajeg, moksata, jaga pasraman tetep mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, kain endek pinaka kain tradisional khas Bali sané katarkayang pacang dados tren utama fashion kantos ring warsa 2026. Keunikan motif, kaluihan warna miwah nilai budaya kain endek kantun ngedautin manah tur sida anut adung sareng alikan jaman. Makudang-kudang motif kain endek sané rauh saking kawéntenan budaya Bali, dados penaut majeng para désainer. Kain endek katureksain simpel mawinan dangan kadungan sareng soroh kain sané lianan sakadi katun, linen, kantos bahan modern, tur ngembasang karya fashion inovatif sané madué estetika sané ageng. Nénten wantah kawigunayang dados busana adat, kain endek rauhé mangkin taler akéh kalimbakang ring busana kasual, formal kantos busana kerja. Inovasi désain inucap ngawinang kain endek sida katrima olih samian baga kramané, ngawit saking yowana, lingsir miwah ring makudang-kudang acara. Tren 2026 sepertinya, kalau untuk endek tetap akan menggaung karena seperti kita harus meyakini kalau endek itu bukan busana yang membuat kita tua, busana yang membuat kita tampak old kelihatannya, tapi busana yang bisa dimodif, dipadupadankan dengan kain-kain modern dan juga kain-kain tenun Indonesia untuk menjadi adi busana yang cantik. Jero Puspawati nyokong perancang busana lokal Bali sida nglimbakang kain endek nglintangin makudang-kudang koleksi. Nénten wantah ngukuhang kawéntenan kain endek ring fashion nasional, nanging sapisanan dados pangupaya antuk nglestariang tetamian budaya Bali ring tengahing arus globalisasi. Ngadungang tradisi miwah kreativitas modern, kain endek kapastikayang sida nglimbakang becik. Dados silih tunggil ikon fashion Nusantara, sané nangiang manah bangga, kantos ring warsa 2026 tur selanturnyané. Yana, Bali TV. Indik Denfest Zero Waste. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Titih pasti ka semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, Denpasar Festival warsané mangkin sampun kauduhang dados imba Festival Zero Waste, nglintangin pengelolaan sampah terintegrasi salami pamargin acara, ngawit saking nes luu saking sumber pemilahan kantos nganggén material ramah lingkungan. Relawan pengelolaan sampah ring Denfest Festival, Arka maosang, ipun sareng sawitranipun daweg galah semeng sampun madué amongan ngemit wewidangan pengelolaan sampah Denfest sané pacang mamargi kantos tanggal 23 Desember. Paiketanipun sareng relawan SMA 3 Denpasar madué amongan ring genah ngutang luu, sapisanan ngicénin panguruhan majeng krama indik kawéntenan luu organik, residu, anorganik miwah botol, mangdané kramané uning indik pamilihan luu mabuat pisan ring sajeroning ngwetuang zero waste salami Denfest. Dari sini sampai penutupan. Penutupan 3 hari berarti itu ya? 4. 20. Teman-temannya berapa orang satu pos? Satu pos dia tergantung. Jadi kayak di sebelah sana ada tiga, kalau di sini sebelumnya ada dua, tapi kita kedatangan anggota lagi jadi tiga di sini. Jadi tergantung shift yang ada. Dari relawan apa namanya, Dek? Madya Padma. Madya Padma. SMA 3. Iya. Salami pamargin Denpasar Festival, kauningin wénten plekutus genah pangelolaan luu sané kajangkepin antuk relawan sané madué amongan, sapisanan nguduhang krama sané makta luu, mangda wewidangan Denfest setata bersih. Agus Diatmika, Bali TV. Indik pamidabdab nyanggra Natal, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelok tah ka dura negara, sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli ngangsap pangadi, tresnan beliné nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, kahanan nyanggra pangrauh Natal miwah Warsa Anyar 2026 ring Gereja Betel Indonesia utawi GBI Gihon Singaraja sampun sida kapanggih. Gedung gereja kakosekin antuk parikrama latihan antuk nyarengang para yowana jemaat daweg sawatara rahinane lintang. Akehan parikrama nyanggra Natal kamargiang generasi muda gereja sane aktif tedun antuk mastikayang pikeling Natal sida mamargi antar, trepti, tur masikian. Silih tunggil jemaat, sapisanan pelayanan gereja GBI Gihon maosang, pamidabdab inucap nenten wantah edan saking pamargin pangubaktian, nanging taler pinaka cihna pasikian miwah ayahan jemaat ring sajeroning mikelingin embasnyane Yesus Kristus. Kami mengadakan rapat bagaimana supaya Natal kami berjalan dengan lancar. Dari persiapan, pengumpulan dana, dan dekorasi di gedung. Dan juga kami melakukan latihan-latihan supaya Natal ini berjalan dengan sukses. Dan kami juga mengundang pembicara kami jauh-jauh dari Sumatera Utara, dari Medan, yaitu Pendeta Samuel Pakpahan. Gereja Betel Indonesia GBI Gihon Singaraja, magenah ring Jalan Teleng, Singaraja, kapanggih rame antuk nabdabin pangrauh Natal warsane mangkin. Sawatara pemuda-pemudi jemaat gereja kapanggih ngamiletin latihan paduan suara, magending-gending rohani miwah nyiagayang dekorasi gereja GBI Gihon Singaraja sampun wenten duk 11 Desember 2017, tur kaenter olih Pendeta Dongan Pakpahan. Kantos mangkin, gereja inucap madue langkungan 200 diri jemaat sane rauh saking makudang-kudang wewidangan ring Indonesia. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.